iri banga nta muntu n'umwe nshaka ko arimenya kiretse wewe na jewe. Urantawe? Ndakumva. Okay. Ni kuvuga yuko shaka unkorera amatohoza y'urupfu rwa Mutse. Mama. Sa. Ndafise ikibazo. Ndafise ikibazo kandi kimbakiye cyane. Kandi nakimaranye igihe kinini. Mama je mbaye ngaha ntabo ntazi papa wariwe. Mbaye ngaha mbona bibi mbona wewe. Mama zishaka umbarire papa yo bari. Mwana ushaka kumenya ibanga. Mama ushaka kumenya papa gusa ha nta kindi. Mwana ndazi urakoze kandi ukeneye kumenya ibanga. So wawe yagiye mu gisagara. Gisagara? Ego ni yari. Mama imyaka ingana uko kose nkwizi imyaka 20 papa ntamubona ngo muvuge yuko mu myaka 20 yose papa kari mu gisagara taza guturaba ngamuhira. Mama bishoboka gute? Mwana je ndi mama wawe. Mama wawe yarapfuye. What? Mama wawe yarapfuye. Oye ati mama uvuze ati je ndi mama wawe. No aha mama ari mama wawe yarapfuye. Magazine yarapfuye yaje ko kwibaruka acyarapfa. Mama mu myaka tumaranye ingana uko ubwo mbwiye yuko utari mama wanje. Je ndi mama wawe. Haba bagize isaha. No Mwuzukuru wanje reka ndakubwire ingene nyoko yapfuye. Igihe yapfa yari mu maboko iwanje. Ntugire impuzu z'amajambo menshi. Nuko niko nyoko wawe yapfuye. Mwana reka ndakwereke icyo mama wawe yansigiye. None ga mwuzukuru wanje wewe kubwira ibibazo cyane urupfu rwamaho. Wama wari ukiri mutonyi cyane. Bibi ego urupfu rurabaho ariko nakumara kumisha ibanga ringana uko nka imyaka ingana uko koze ngamuhira ntazi papa wari kumbe namwe mutari. None ko wari uruyoya twabigenza gutega mu mwuzukuru wanje. Reka bakwereke ibyo nyoko yasize. Mwana nguyu mama wawe. Mwana uyoye ni mama wawe. Uwo nawe bari kumwe ni papa wawe. Mama uyu no papa kweli? Ego no papa wawe. Uyu niyo mama? Ego. None mama yarinze afa gute papa basi ari mu gisagara bazi ntazi basi no gutura yimvire basi no kuzaso konda bahonde bazi. Mama wawe kwa kwibaruka yajeje ku kwibaruka yaciye agiye umurindi munini w'amaraso. Rero amaraso acamubana amaraso yacamubana make yaraheze mama wacu aracikana. Mugihe mama wamaze gucikana papa wawe yaciye aja mu gisagara acarongora undi mugore. Mama papa fisuri mugore mu gisagara? Afise undi mugore mu gisagara. No mama kuva ubu nyene mama nuki mu gisagara kumurondera papa igisigaye uzomutora. Mwuzukuru wanje uragenda neza igari ntizikugora. Amarere mutama kuko umuhungu wanje mukuru reka mpamagara bene so ndamenyesha yuko wewe uri umuhungu wanje. No mzee ntubabwire ibanga riri hagati yanje nawe. Nzohaba ariko nsezeranye yuko atamuntu uzigera ubwira muri urugo yuko uri papa wanje. Niwabikora amakosa wakoreye mama nanjye nzokubabarira.
manager wambwiye yuko ntoma documents z'iyi company papa atarapfa. Papa rero yamaze gupfa. Sheri, ibi ndiko ndabona mu maso y'uwanje nukuri? Eric ni umwana wa papa? Baby, I'm sorry. What? Sheri, ndiko ndagusaba imbabazi kuri ibi byabaye. N'ibanga rinini naguhishije wigihe nticyari bwagere. Baby, iwe uri kubona nukuri ukuri ko kuri kwa nyako. Iyi niyo hard secret twari dufise ngaha muri company. Kuva rero kugiye kitari cyagere nico kituma nakubwiye buri kimwe, ariko this is the time umenye buri kimwe cyose. Eric, that true son of your father, n'umwana w'ukuri wa so wawe. Sheri, yokosa nararikoze ndagyemera. wewe niho kumpenda jewe. Nico kituma nagusaba imbabazi baby. Yagiye kuzana ibipapuro. Aha rero buca emwe. Buca mama bo mu Buyenzi. Ubu naco ninona. Ubutunzi bwose no kubusigarana. Hanyuma abantu bakavuga neza. Amaze kwanza ni ndabe ko mu muhogo ingene bimera. Mwana wanje wabizanye bya bipapuro. Nibiki mwana wanje byabaye? Mama, ibitahurize. Eric, ibiki? Mama, Eric yosigaranye imitungo yose. Mbona guhika ofi? Eric, wamara papa yahishije. Ni Eric. Utuko tuvuga agera wewe, company amaze kubagiye. Yo! Eric! Ndapfuye no tubigenza gute? Nawe nakuruta ubigenza mama bye. Byarangiye. Byaheze. Eric kweli. None ko twishe so wawe. Kibaza imitungo tuzoyigumana. Tubigenza gute? Ndapfuye mama. None mwananje tubigenza gute? Eric wa mwana nafata nabi. Navyo nemera. Ndavyanse. Mama. Ntivyumvikana Eric. Hoya. Eric wa mwana twarera ngaha. Eric. Ekada. Nivyumvikana kweli. Eric. No mubona nawe no kumwica no umwica. Eric. Uwo nawe nibiki? Ahubwo ndabatangaye niho mukibimenya. Iki. Wewe warubizi. Ujya mu ngo niho kumpenda jewe.
iyi minsi yose twicaranye kumbe ujya nyimbari kumbe giheza ngaha hose baraze mu mipango yabo je ntazi babivugira hanyene mu nzu umuvuge yuko Faustin yakorana na Eric. ego ujya mwanya wose aza ngaha akorana na Eric. Ego. Eric kweli umwana twamufashe nabi kurya ni wenye n'ubutunzi. Oya ntibishoboka kweli yo man bana banje none dukora Mashaka n'umuryango wawe sindabakeneye muri iyi nini wiki wiki umwana nareze ne bana banje tujahe nuduhera twose namaze kudushira mu mirima tujahe Kevin. Sawa? Ufise ikibazo? Hamwe nagira ndagusabe. Nta kuntu wotubabarira nabyeyi banje ukababarira. Ibyo uba baragukoreye byose ukabirengagiza kwa amaso. Kevin. Twabanye neza nta kintu nsanga ndakwankira ariko urazi yuko abavyeyi bawe n'ujya musaza wawe urazi ukuntu bagoye ukuntu bameze ariko kubwawe ndashaka kubabarira ariko ndemera gusaba ikintu kimwe nanje kandi ukinkundire nkuko twabanye neza nkuko takibigezo nkora cyanda gukorera. Kevin cyo kwenda gukunda ni wowe numva wonezeza umutima wanje ndakwinginze nyemerera umbere umukunzi. Kevin mwimvira ibintu byinshi ijambo ryonyine ryo kuvuga ati ego ndaguhaye ukunda irahagije ku mutima wanje. Hama eri ego Kevin nibyo ukunda ko umbera umukunzi wanje kandi urera musaza wanje. Kevin ni musaza wawe? Kevin kanabwira ikintu kimwe urazi yuko jewe na wewe tanamwe duhuriye ntabwo amaraso yo wanje ntaco buza yuko jewe no gukunda cyangwa unkunda kime gusa nuko gusofuka ati eri ndakwemera ibyo wipfuza. Kevin nta wundi umuntu ufise yosimisha umutima wanjye aruta wewe ndagukunda vraiment wanyeretse byinshi mu gihe twari kumwe wambaye hafi mu gihe abavyeyi bawe basaza baguma banyanka ariko wambaye hafi cyane yenda kwinginze vraiment none ndagukeneye umutima wanje. Kevin ivuga ndaba Kevin wasabye igisabo none wewe wasabye igisabo none igisabo wasabye isaye kwemereye ariko none numva twukundana gute kandi niba musaza wanje. No iryo jambo rya musaza nje kwemerera. Kevin nimbuzi yuko ico wasabye ko nayigukoreye nkayikwemerera nanze yumvira n'igisabo ndagusaba.
ntibitahuritse. Bitahuritse gute? Kevi, reka basi ndaguha umwanya ugende uvyiyumvireko. Nubabona yuko ari ukeneye mu mutima wanje, ndahari. Ariko ico wamenya coco nuko je ndagukunda kandi niteguye kwa nawe. N'uwo mwanya nawe uhari kandi sindi ready. Ibyo byibotse. Kevin, ndonge tena gusubiramo. Ndonge tena gusaba. Ariko ntajo. Dushaka kuba uri kuriyumvira kubera yo bari motion kuvuga ati none musaza wawe, ariko nuwatahura ibyo mara gusaba uzomenya yuko unkeneye. Gendera guhaye umunsi, ndaguhaye time uje kwiyumvira. Urabona yuko iri ndahari kandi ndahari kubwawe. Iciza wankoreye yo nanje nkuko nanze cyiza. Hanyuma icyo wansabye nayikwemereye. Nabahaye imbabazi kandi ndazibahaye kubera wewe. Urakoze.